Dua ƒe aɖewo glikpowo tsi anyi. Afi ke loviawo yi, duxɔ ƒe aɖewo glikpowo tsi anyi. Afi ke loviawo yi, duxɔ ƒe aɖewo glikpowo tsi anyi. Elo gayi tɔsi ge, elo gayi tɔsi ge, elo nɔ zakpawo ye tɔsi ge ɖe gbagame. Loviawo yi, duxɔ ƒe aɖewo glikpowo tsi anyi. Yo, míaƒe nukpɔlawo mie edo fienyi na mi fisia fi míakpɔm le ke míeka ɖe edzi be agbea edze gɔme ŋdi kaka efia gaɖo míyina ɖe anyimlɔƒe. Gake ehiã be míawɔ nuka? Míade dzesi mía ɖokuiwo. Ezã ya dodom fifi lae ke ezã ya dodom fifi le afia ha Gbɔgbɔ kɔkɔe vovovowoe xexea xɔ ge zã ya. Ye leke nàkɔ nɔ kpli wo le zã ya me kaka fi ŋu nake? Elabe ezã ya mea, ʋɔnudrɔ̃lawo vava ge ye me yiwo dro ʋɔnu na vɔ wo ʋɔnudɔdrɔ̃ me tsonuwo kɔ ge avɛ na wo zã ya. Eɖewo vava ge le drɔ̃ekuku me, eɖewo wɔ ge na mi abe ŋuteganɔnɔ ene. Leke yekɔ de dzesi ɖokuiwoe? Leke yekɔ dzesi ɖokuiwoe kple susu be ne gbɔgbɔ kɔkɔewo vea, ne yi ɖe wogbɔna ɖe ʋɔnudrɔ̃ ge wò kple wo tɔwoa, wò ʋɔnudɔdrɔ̃ nanye yi ke maɖe fu nɔ alo mahe tsakatsaka ve aƒeme na wò o. Eye amewo gblɔnɛ be yewomedze agɔ o. Yewomewɔ ale o, ta naneke makpɔ ŋu le yewo gbɔ o. Eye nyateƒee, meko asi wò naneke o, alo meko wò nuka, meko wò nu wò naneke o. Gake afɔ ya, abe ale mígblɔe na mi nyitsɔ ene, ye ko nèkɔ yi nane gbe, eye nana ge be zã ye me meta lɔ dɔ go. Afɔ ye ko nèkɔ yi nane gbe, ye ko nana ge be zã ye me meta lɔ dɔ go. Nanewo ko dom nèle, kɔla aɖewo ko, nɔnɔmetata aɖewo ko zãm nèle ye wɔ ge be mète anyi mlɔ ge akpɔ dzidzɔ le ɖokuiwò me o. Eya ta mía tɔgbuiawoa, wonɔ anyi kple Mawu ga adzuadzuadzu. Ewɔe be Mawu ɖe nu mawo fia wo, wonɔ gbedzi eye evɔ meka wo o, wonɔ agbe ƒe ƒe gbogbowo. Eya ta efia mígbɔna ɖe ŋku lé ge ɖe nudzɔdzɔ mawo ŋuti kple míaƒe azãgbeawo. Ne Yehowa Mawu wɔ zãgbeawo na mí, mísena be woƒoa zã me, woƒoa zã me kple wo tɔwo. Nyawo li zã, míate ŋu aƒo asa na nu mawo. Tsitsia be ne bɔbɔ ame aɖe te kpɔm, ame yi le megbɔ eya bɔbɔ, eya mebɔbɔ ge hafi akpɔ te o. Eya ta míaʋeawoa, míawoe nye Mawu viawo, numakumakuwo míenye, ye ese kple ɖoɖowo dzi ko míazɔ ɖo. Eya ta tɔgbui le gbɔnye le aƒe ya, aƒea me fia, míe ŋku lé ge ɖe nu ɖeka eve tɔ ɖewo ŋuti hafi age ɖe míaƒe dzigbezãwo me kple aleyi wòle be míanɔ agbee wòanyo na mí le agbegboea ŋu. Nyateƒe ŋua, mate ŋu atso ko age dze naneke wɔwɔ me ko egbe mabiamabia anyigba alo xexea o. Ne mebia gbɔwòa mɔ dzi tsi ge, mato nyateƒe o. Ne mebia gbɔwòa mɔ dzi tsi ge. Minye míaƒe angelawoa? Míaƒe angelawo, ne medze wo ŋkɔ yɔyɔ na mi fia, woawo dzie mi no enyi kɔ ƒom no kɔkɔm ɖo be yewo egbe ɖem be no bu no wɔ ale kple wo tɔwo. Ewɔe be míaƒe luʋɔ megale mía ta o. Luʋɔ megale mía ta o. Elabe míaʋawo, míaƒe angelawoa, woƒe ŋkɔwo. Ne ame ɖe gblɔ fia be vodzuanyigbatɔe ame aɖe se ɖe tome fia ko vɔ, gbɔgbɔ vɔ̃e. Ne ame aɖe be ablɔ sika fifi le afia ko vɔ, gbɔgbɔ vɔ̃e. Le si madzemadze kple nu manyamanya wobe nuka? Yeƒe dukɔ tsɔtsrɔ̃m. Wò ame yi ke menye ŋku ɖe wò dekɔ ŋua, etɔtrɔ ge bɔbɔe. Ekɔ ŋu ame aɖeke memanɛ kple aɖu o. Wobe nuya poison wònye koe matsɔe be yibe amɛ kple aɖu. Mewɔnɛ o. Ne wòe pɛ eku ge. Tɔgbui, woe zɔ. Yoo. Aƒea me. Aƒea me fɔ̃. Aƒea me tɔwo. Wofɔ̃ nyuie. Ɖeviawo. Ɖeviwo dɔ. Mía srɔ̃wo. Wofɔ̃ kekeŋ. Míaviwo. Wofɔ̃ kekeŋ. Ah, woe gazɔ ke. Yoo. Ke wò tsã woe zɔ. Akpe. Wokɔ mía abia tso tsitsiawo, bokɔnɔgawo, hunɔgawo, ʋuʋonɔgawo, awunɔwo. Míabia tso mia si fia be miaɖe afɔ le ba dzi na mí. Ɖeviwo be yewoafe dze. Míawɔ nuka? Aɖe nanewo me le xexea. Nu yawo míawo mí mete ŋu wɔ alo mía tɔgbuiawo medze egɔme kaba oa, míewɔe be wote woƒe nyateƒe ɖe to. Yi ko dzia míele. Ne be yeagblẽ ame aɖe dome kɔa, dze gbagba nàxo yeƒe dekɔnu, degbenɔnɔ, ƒoe ɖa le esi dzaa ɖe kɔa, nàɖe asi ŋu. Ye ŋutɔ ɖokui dome gblẽ ge fifi lae. Elabe míaƒe dekɔnua, dekɔnuawo mea ye degbenɔnɔ nyuitɔ, agbedzidzi, lãmesẽ nɔna. Yehowa Mawu, ŋkeke yi wòna mí ko míanyigba yi dzi nɔ, gake ne magbe nɔ anyi ɖɔ, ataɖiɖi dzi kpɔtɔ. Yehowa Mawu, ŋkeke yi wòna mí ko míanyigba yi dzi nɔ ke. Ye ne magbe nɔ nyui ɖɔ, ataɖe dzi akpɔtɔ no. Tɔgbi. Yeah. Etsɔ mí dze nane gɔme yi tsɔ. Yi ke egbea emɔ kpɔm be míayi dzi. Ne xexea ɖakpɔ ŋusẽ yiwo ke Yehowa Mawu gblẽ ɖe mía tɔgbuiawo gbɔ wohekɔ na mí. Ɖeko woyɔ ge be ewoe va. Enya ko gblɔ ge wole no, wokɔ ŋusẽ na wo vɔ. Woyra wo vɔ. Leke mía tɔgbuiwo kɔ kɔ na ŋusẽ na amee ne mabia wò. Ɖeko kɔ yra na amee. Tɔgbui. Yo, mede akpe na wò nuƒowo katã. E, hafi madze egɔmea, e, medo gbe na míaƒe didiƒenukpɔlawo katã. Abe leke wokpɔ mí egbe leke egbe va yia, eke mígale ya. Ne maƒle nyatsi ne le kɔ ne ma, meɖo ŋku be nyemetsi hafi o. Etɔnye ƒe tɔ, tɔgbuinye ma alo. Ele ye gbɔ nya nui ne be wɔna ne mía. Ela tu ta ɖe alɔme la be aɖi ɖɔe. La wɔ eƒe ta ɖe alɔme la be ɖi ɖɔe. La gatɔ wɔe nɔ be akɔ shishi tame. Naɖeke mawɔ vi ne yo. Naɖeke mawɔ eƒe tɔgbuiyɔvi o. Ekpɔ be ekɔ ŋusẽ kɔ na ame. Ye gɔme nyi be ŋusẽa katã le nyagbe me. Nyagbe me. Míaƒe gbea ele zɔzɔm gba kple eta yi ke le enu me ne mí. Le kpɔ be kafla ne le ɖo bokɔ tsitsi ɖe gbɔ alo awu nɔ tsitsi ɖe gbɔ fia, ne wɔ naɖe nɔ ye wòle kɔ ge ne woa, wokɔna nu yi ne míeyɔna be ata aɖe ɖe nɔ abe yeyrui hafi la ɖui. Vɔ ne le kɔe de nu mea, le egbã ge, eta le eme nɔ ge hafi abe awɔ ŋka. Hunɔ ɖewo gbɔa, bokɔ ɖewo gbɔ la gblɔ be pee. Vɔ bokɔ ɖewo lia, wotsana aʋalu xia gblɔna be x pe. Ne ɖo afi ɖewoa, bokɔ tsitsiwo yi ke womɔ nu dze dekɔnu ŋutɔ ŋuti koa, wotsana aʋalu xexea yi ke wogblɔna be x pe. Bokɔ yi ke womenye ŋuti oa, woya ne le woakpɔ wogbɔe ɖu kpɔa, pe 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 ao. Ne le se gbe yi ke wodo x x. Egbe ma ye Mawu kɔ ɖo nusianu ƒe nu. Ne yameʋu dzo va yi fia ne ɖate ɖo toe la se xe le nu nɛ. Le nya koklo le du ƒu kakakaka va ɖo afi ɖe kɔ la se koklo atsa va gbɔna la se xe xe abe leke avu gbɔna nene. Neneke wɔ agbetɔ tsã ne le ʋu du kaka va ɖo afi ɖe kɔ la kpɔ be xe ma enɔna nu na me. Ye nyi gbe gbã yi ke wokɔ kɔkɔ na ŋusẽ kɔ de na ame me. Vɔa ne xe ma mele nu yi ne wokɔ de wò asi o la, kpɔ be ne wosa azoazoa mele ɖiɖi go mewɔna tɔ. Egɔme womeyɔ xexea hafi le ewɔm o. Meɖe ŋɖe gɔme le fi ma ne ame tsitsiwo vi ɖe ne woate ŋu ase nane me gɔme be teƒe gbogbo ɖewo li ne èɖo ya koa wodza wɔ nu ɖo kpoa la se hafi be kplɔe ɖo. Egɔme eyɔ xexea. Xexea be yɔm be le ma eyɔe hafi kɔ egbe yi ne ba kɔ tɔ nua yi ke nyi kpea kɔ ɖena nu nɛ. Yo, ema le ɖeka. Le kpɔ be blema yi ke míenɔ va yi hafi ye ame tsitsi ɖe akɔ gbe akɔ na evia. Bɔn ame ɖewo gblɔ be woakɔ amlimaŋusẽ alo tɔgbuia ƒe ŋusẽ, tɔgbuia ƒe nusesẽwo kɔ de asi ne via. Ame tsitsiwo kpɔna ame me. Egɔme nyi be. Agbetɔ sia agbetɔ yi ke dzɔ va kodzogbea mea, ame ɖewo dzoa, womakɔ nu de alɔme ne wo o. Ame ɖewo dzoa, ne wova yi ɖo bokɔ gbɔ fia alo nuwɔtɔ gbɔ fia alo pastɔ gbɔ fia kpoa, pastɔ akpɔe kpoa, pastɔ abe o, ame ya mate do gbe ɖa ɖe ta nɛ o. Le va ɖo bokɔ, bokɔ la kpɔ ame ka la be o, ame ya nye mate ado gbe ɖa ɖe ta nɛ gbe ɖe o. Ame mɔ trɔ, wotrɔ zu ame temeawo yi ke wonyi dzɔdzɔ ɖe. To vo ne ame yi ke woava tsɔ atsegbalo kɔ na. Le atsegbaloawo kɔkɔ kɔ de alɔme na ame lea, yi ke nye gbeawo kɔ de alɔme na amea, evana be ɖevi ɖewo yi ke woxɔna tsia, womeva nɔna tsia zãm nyuiɖe o. Ye me ye tɔgbuiwo wose tsia zã dada ɖi be womagakɔ atse kɔ na evi dzagla o. Wogblɔna be evi dzagla, evi yi ke mo medze akɔ anyi na o alo vi yi ke eƒe lãme mefa o ta womegate kɔ na atse ma kɔ na o. Vɔa le blema be amegãxowo ƒe alɔmea, woaƒe atsia zɔna to fɔŋli dzi yi ke be ame tsitsia mele nu ƒo ge ne naɖeke o. Makɔ dze nu ɖeke ade nu me o. Le kɔta ɖewo mea, ame tsitsia elena ama ŋkeke ame adre. Ame aɖewo li hafi le akɔ atse. Bɔn, míaɖe eme na wo leke hafi le akɔ adze akɔ na ame alo adze le asinye fia medzi ma transmit nɔ makɔe kɔ na woa, nɔnɔme li yi ke me manɔ kaka ɖo ŋkeke ɖe. Ne ɖo ŋkeke hafi mayɔ mato ne wò vinye tso nyitsɔa, nu ya megawɔ, megato he, wɔ ŋkeke ya leke wɔ leke wɔ leke, mele naɖe kɔ ge kɔ de alɔme nɔ. Hafi woava kɔ na adze wòe nye woakɔ adzea akɔ va de alɔme nɔ vɔa ema mea le wɔ ɖe esea dzi. Le nyikɔ. Egɔme tɔgbi metsina te ko kɔna ŋusẽ kɔ dena alɔ na ame o. Ke woɖo la kpɔ amea ƒe agbenɔnɔ, ɖevia ƒe afɔtoƒe, yeƒe azɔlizɔzɔ, leke wonɔna nɔnɔm ɖoa. Ewɔ be enya be fa ka mee la, edu ya gblɔm ne la, nukpɔlawo yewo ka ne Tɔdziʋu kple tre. Kple tre. Ya. Edu ya ke gblɔ me tɔgbi la, yewo ka ne tɔdziʋu kple tre. Tɔdziʋu kple trea le feto ma, woame eveawo katã wonɔ tsi dzi. Ke le mɔ yiwo ke tɔgbiawo, bridzi nya ɖeke menɔ anyi kple wo tɔ o, tɔdziʋu ye kɔna tɔgbiwo yina wo nɔewo gbɔ gbɔna. Ke dada, dodoɖedzi, abɔwuwu dzi va ge ɖe tɔdziʋu me. Tɔdziʋu gbɔ be yeme to ŋusẽ go, yeme ame aɖeke ʋu go. Ame tsitsi asrã dom ne ŋke ye ma tɔgbi gblɔ meƒo tso ŋume o. Gakea ebe nuka yeagblɔ nya no. Eyi ke tre bua me wòle akpasa gɔme na ame tsitsia ne ŋke wòkɔe ye nye ame gbãtɔ sena numeʋeʋea. Tɔdziʋu gbea, ne woyi gbɔ kɔ, wokɔ va pakinɛ ɖe tɔa ŋu. Ne ahɔmuyawo ƒoa, wokakanɛ. Gake etrea le nu te. Etre ƒe amebubu, amebubu dzigbɔɖixɔxɔ. Ne fiagafiagawo wodro nya vɔ, woƒo nuƒo vɔ, wowɔ nusianu vɔ, etree nye vi ke woyɔna wòvana. Ne tre meva oa, womekakana o elabe woɖo la ma ha. Tɔgbi, yi nya dzi mía tɔgbiwoa, woƒe quotationawo. Eye ma, eƒe akpa ɖeka ye ma. Akpa ɖeka ye nye ma. Efea, eli, eka, teƒe adre, blaadre vɔ adre. Eya ta efa dzu ɖeka, ka kpikpi ɖeka, eve, etɔ̃, ene, atɔ̃, ade kaka kɔ yi. Kakɔ yi. Ta mía tɔgbiwoa, woawoe ɖo gɔmeɖokpea. Dzo. Ta ese ma, Leke leke le gblɔe fia tɔdziʋugba kple tre ƒe lodonya. Nenema ye wonɔna anyi le blema yi ke be mía tɔgbuiwo alo ame tsitsiwoa wokɔkɔna egbe alo atse kɔ dena asi ne evi. Menye vi dzagla o. Menye vi dzagla o. Egɔme nyi be naɖewo li fia kaflataflatsia le akɔe ne ɖevia. Ame ɖe la te ŋu agblẽ le ŋuti koa, ele nua dome, ele nua yɔ ge. Vɔa tɔgbuia mezãe nenema o. Ena egbe la kpɔ be le míaƒe ehuntowo me kaka kɔ le yiyim ma, wola gblɔ be o, etɔwò menɔ agbe nenema o loo. Nukata le tɔwò be nu nu koa le wɔwɔm leke o? Nukata? Ema ele ɖeka. Ne eva va eme le míaƒe blemaŋɔli be etɔ mete kɔ gbe na wò, mete xɔ atse le tɔ si hafi dzo le anyigba dzi o. Ye tɔ Atrɔ megbe. Naɖe li wowɔna le míaƒe ʋutome yi ke gbe ame ɖewo meganye tsi o. Ne tɔgbi ma ne woƒe ʋu aleke amewo sena gɔmee? Elabe enya yiwo gblɔm mi lea, míɖo la gbe ʋegbea me ne míaƒe nukpɔlawo nɔ se ʋegbea me. Mawue nye ʋu. Eya ta wogblɔna be nenye be nɔviwò wɔ nu ɖe ŋutiwò ne eɖe ʋua, eye Mawu kɔ ɖe edzi. Ta míaƒe ʋegbea ɖeko wo corrupt ʋegbea alo wogblẽ míaƒe gbea dome na mí. Wɔme yi ke nu kpɔm míakpɔm tso didiƒe kple kpuiƒea, míaƒe wɔna ya avɔ ɖe ge le nuyi avɔ yibɔe wotsɔ na mí abe ʋawoe na míavɔ flo ge ɖa, miakpɔtɔ ade dzesi nuawo. Hũ ye nye Mawu. Ese ye nye Mawu. Eya ta ne èkpɔ míaƒe ŋkɔtsɔtsɔwoa, ehũ ye nye ame tɔ, hũtɔ dze so, ehũ, ehũ, ehũ. Eyi ke míedzodzom gbɔna sẽa, eva trɔ zu ese. Se nyo, se na, se ɖu dzi, se tsɔ fia. Kaka yi mígate va afia ye nye Mawu, Mawu nyo ye nye se nyo. Mi, minya gɔme se ma? Ta míaƒe gbe, egbe masemase ye fu ɖem ne míaʋawo ye nye megbe tsim míele. Ta tɔgbi, Ya. mía a, ayi nua dzi. Míagatrɔ kpekpe Adzeƒe nya ye eŋu. nègblɔ. Ha, maɖe adzeƒe nya. megɔme se go. Wobe adze nàkpɔ. Elabe adze nàkpɔ. Míawo ŋutɔe ko susu vɔ̃wo, dzigbɔɖi maxɔmaxɔ hekɔkɔ nuka o, kɔkɔ enu gblẽ mi. Ta mínɔna afia gblɔna be, Ee, ame mawo la, woƒe adzea, wozee kɔ ɖo wo viwo ɖe ŋgɔ. Wò amatãzia ɖo viwò ɖe ŋgɔa? Ɖu wò dzi dzi. Elabe xexea katã adze yi xexea kplɔm. Me, menyi ba, mía mamɔ menyi ba ne mi. Evɔ Kristo le xexea kplɔmee. Ɛɛ, tɔgbui, ne mí me to nyateƒe ne edua le míaƒe wɔna yawo dzi oa, míawo mí gakpɔtɔ ge ahe dua ɖe megbe. Megbe. Ne mí me to nyateƒe ne dua, mí gakpɔtɔ ge ahe dua ɖe megbe. Ta xexea mama, mama ye xexea control alo ye le xexea dzi. Ne me nyi ba ni o, ne me se vɔ ni o, ne nuɖe kpekpe na wɔ me ta kpɔ ge ni o. Eta mía ame gbogbotɔ yiwo katã tsaglãla tsa mi yim gbɔgbɔm, mi me ta kpɔ ne míava zɔli oa, bia gbe xexea la, wo me yɔ Ghana nyigba ya be Ghana our father land o, wo be mother land, mother xexea, nyɔnue le xexea ɖe asi. Nyɔnu ma ye nye mama. Ne yi ɖe yevuwo de, yi ɖe suku kɔkɔwo me. Nu ya gblɔm wole be adze alo wofiam suku wònye woɖo, woafia wò, a initiate wò, ade wò me. Wotrɔ gbɔ va gblɔ ne míawo afi ya be ne Mawu aɖe eʋɔ ƒom ne woa, wobe gbɔgbɔ vɔ̃e fu ɖem no. Míakplɔ amewo vɛ da ɖe teƒe yiwo ke ano wo fu ɖem no kakaka. Dablibe ma ƒom wole kple wòsu be xɔse wɔ, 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 wɔwɔ nu ka? Woayɔ ame ma. Nu ya ke fɔ ɖem ni, gbɔgbɔ ya ke le eme fɔ ɖem nia, woaxo gbe eŋu aɖi ve xexea me. Gbemagbe wò seawo xlẽ ge ade esi, ke gbemagbea exɔ se yi nye xɔsea gblɔm wole. Elabe enua efu ɖem na amea. Edze be woavɛ ki. Ne woki vɔ woke ɖe nua ŋu. Wobe o, mamae dze egbɔ, tɔgbui anyigbatɔe dze egbɔ, tsambae le egbɔ. Ke gbemagbe yi ke wo ke ɖe nu ma ŋutia, wo kɔ nu wɔ ge no. Ne wo kɔ nuwo no vɔa, ye wo se xlẽ ge no. Ta nyagbe xɔsea, fima wòtso be xoseawo nawɔ ɖe wo dzi. Tɔgbi medi be míaɖe nane me ne xexea kplo godoo, ne woase be mía eŋeawoa, game de be míatso atsi atsitre ana xexea nanya be míawoe nye xexea tɔ. Míaƒu asi akɔ be míawoe nye xexea tɔ. Míɖo la kpɔtɔ aɖe nuwo me no. Nu yiwo katã me womesesem o ye wɔe be womezɔzɔm nyuie oa, míaɖe nuwo me no ne woazɔ nyuie, ne woado ɖe agbe no kple susu be mímava no agbe nɔm ko ɖe ɖe o. Tɔgbui. Ema. Meda akpe nɔ. Eee, ne míele gbɔgblɔm be woakɔ gbe de nu na amea, egbea ele zɔzɔm gba kple se abe leke le gblɔe fia nene. Eto vo ne sea, agbetɔ aɖo la wɔ nuka? Eɖo la wɔ ɖe edzi. Eye ne wɔ ɖe edzia, esea va ɖena ame. La va ɖe srɔ̃ gba kple esea yi ke nye Mawu. Mawu la mɔ la mɔ Mawua etrɔ zu Mose yi ke xɔ Mosia yi ke tsɔ esewo katã kɔ da ɖi. Nyemenya be ame ɖe biana eɖokui se be nuka ta ye le blema le ɣeyiɣi ma mea, Mosia yi ke míeyɔna egbea be Mose ɖeka koe xɔ sea le blema. Ye ɖeka koe dze si Mawua. Amewo li dze si Mawu hafi xɔ gbe le Mawu gbɔe. Nuka ta ye Mosia dzi ko ye Mawu kɔ sea kɔ va to? Ame ɖe la biɔ nya ma eɖokui se. Egɔme nyi be ne mewɔ ɖe se dzi oa, ese mate ŋu wɔ ablɔɖe vi gbeɖe o. Esea koe nye Mawua yi ke le ye koe gba nyi ehũu. Se nyo, se ye ɖu dzi, se ye ta mɔ, se ye fia mɔ. Ŋkɔ mewo mía tɔgbuiawo tsɔ, ke nu kae fia be mía tɔgbuiawo mekplɔ Yehowa Mawu ɖo o? Se ye ɖu dzi, Mawu ɖu dzi. Se ye fia mɔ, Mawu ye fia mɔ. Se ye tɔ, Mawu ye tɔ nam. Se ye nyom, Mawu ye nyo. Ke nugɔmemasemase alo leke? Alo Egbemasemase. Ekatã trɔ zu gbemasemase ƒe nya ne mí. Ta enu yi koe li medzi be míagblɔ na amewo fia sia dze ŋkɔe koe nye be ne le dzɔtsɔ aƒe ɖe me ye wokɔ ahlɔ̃ka wòkɔ dzi ɖe anyigba ye gbe le va gbe. Wogaxɔ exɔ ka ɖim fia? Wole ɖim. Ame sia ame ɖima? Míawo ame ɖewo míle ɖim. Ta yi ko be yewomele ɖi ge oa? Miva kpɔna nu abe fefe ene lo. Ɛɛ. Miga, mi, ɛɛ, míaƒe nukpɔlawo, miga mia, mia viwo ƒe xɔ ka ɖima? Yi ke mía tɔgbuiwo gblɔna be, fia woɖi nye xɔ ke ɖo, fia woɖi nye ƒoƒonika ɖo. Miga ɖima? Nanewo ɖeko míkpɔna abe fefe ene. Ɛɛ, le kpɔ be míava ɖe eme na wo yi ke be woate va se eme. Vɔ kaka woava se emea, Menya ɖeɖi la tame ame gbogbo ɖewo nu hafi. Ɖeɖi tame geɖe nu. Ahan. Enya ye ma. Ta enu yi ne li fia nye be míaƒe hlɔ̃ka ƒe tsoƒea mebuna gbeɖe o. Ame buna. Egɔme be mete dza yi fia be change wò family names be yeƒe ŋkɔ megba nyi Atsitso alo tɔgbuia. Ŋkɔ no gblɔ tɔgbui kpɔ be vodue. Ao, mete le gblɔ ge o. Ke ɖeko woakɔ yovonyikɔ akɔ tsã ɖe nu nɔ. Ne wonyrɔ wo do tsita ne wo eko akɔ yovonyikɔ atsã ɖe nu nɔ. Vɔ la, nu yi ke le efia nye be ehiã be agbetɔ sia agbetɔ ɖe trɔ yi eƒe dzɔsoƒe ne ba va se hu gɔme. Ase Mawu gɔme. Ase Mawu gɔme. Egɔme blema Mawu metrɔ nɔ. Ebe ye li, ye mele tɔtrɔ ge o. Wo míaɖo ŋku blema mɔwo hã dzi. Blema ye ma. Ke ame yi ke le mía kpɔm fia le gaƒoƒo ya mea, le trɔ yi nubablaɖaka xoxoa me ne ba kpɔ amlimanu yi ke Mawu atu le agbetɔ ƒe agbe me. Be agbetɔ ne do dzesi ye hafi ye wòglo hafi nubablaɖaka yeye ava ɖo míaƒe dodome le fiya. Ta ehiã tɔxɔe ɖe be ame sia ame netrɔ yi eƒe dzɔsoƒea, aƒe yi ke me ye wokɔ tsi ɖe anyi wodze ahɔ̃ka wo ɖokoa, ɖeɖo la nya aƒea ƒe se ye ehu ɖena ame. Ne míebe hu ɖe amea, menye amea be dze vodzu gblɔm míle o ɖo. Egɔme hu ɖe amea, ele vodzu dzedze tsa ƒe akpa dzi. Ta ehu ɖe amea, amea le trɔ yi eƒe aƒe me, le trɔ yi megbe. Ɖe eme ne amewo be ɖe metso va va ɖu vodzu, va ɖu nye vodzu, va wɔ le kple wo tɔwo ɖe. Eto vo. Eto vo. Vɔ yi hã mele eteƒe o. Eɖo anye wò tadzi, wò tadzi vodzu be angel kae kplɔ ye ɖo? Gbɔgbɔ kae le megbe na ye? Nuwò dzɔla ɖe ka? Wodzina haɖe be nuwo dzɔ la, nu, nuwo dzɔ la medɔ alɔ o, medɔ akɔli o. Nu ma tae mía mamawo, mía tɔgbuiwo ne zã do be yewoaƒo tsi ƒu gbea, wonya be ame aɖe kplɔ wo ɖo, ame aɖe ŋuwò dzɔm. Wodona agoo, agoo. Miva be nuwo katã nye nugbegblẽ wɔwɔ alo wonye gbɔgbɔ vɔ̃ ƒe nu. Hafi nàkɔ tsi ƒu gbea, eɖo la do ago elabe ame aɖe ŋuwò dzɔm. Ame aɖe ŋuwò dzɔm, gbɔgbɔ ɖe ŋuwò dzɔm yi ke wova yɔm ɖe yevu be guardian angel. Ok, guardian angel la, mi, mi, mi bia be gbɔgbɔ kawo nye mía ŋu dzɔm. Mi yɔna wo be no va kpɔ, no va kpɔ mía ta le míaƒe zabawo dzi, wonɔ mía ŋu. Le kpɔɖeŋu me, ame tsitsi kpɔ nuteƒewoa, ne wo mɔ zɔm hã, angel mawo nɔna wo ŋu. Ne wo me megbe kpɔm ne be yeatso nu kpli woa, wo ŋutɔ na a, adze anyi gbla, eƒo wo ƒu anyi. Ke ne yevua wɔ robot ye wo seti wòko tsu kplɔ ame ɖo ka ka ka. Ne tɔgbuinye hã wòe tɔ wòkplɔe ɖo. Kaka nèbu susu vɔ wòɖo asi dziwò ɖe be yeawɔ ale wòŋe afɔ no me be yae nye gbɔgbɔ vɔ̃. Eʋawo. Miva ne míaɖe nu me ne mía nɔewo. Tsitsiawo miɖe afɔ le ba dzi ne sue ke Mawu kɔ na mí eye mɔkpɔkpɔ su mía si fia míaɖi ne xexea. Ne ʋe dukɔ na nyɔ. Tɔgbe. Ema me ka dzi wose fi ma gɔme ne mi tsukui ɖe. Eye ta eba ko nyi mi le no be gbe ɖeka menya nɛ o. Ye menya bladzotsiwo de mi le ha o. Mi no ɖe afɔ le ba dzi. Le míaƒe egadzidzi kple wo tɔwo. Be ɖe mínɔ anyi ɖe afia menye be míawo mí megadzim o lo, gake míato nyateƒe na ameawo. Ne abɔ eve wo ɖee, míana abɔ nefa no. Menye be míamanage ko alo míali ɖo ŋu ko o, míana nefa no. Teƒeteƒewo li, ɖomahi eto ga vewo ge, ŋɔti vewo ge, ŋku vewo ge, ta vewo ge. Eya ta míaƒe nuwɔtɔwo, míɖe kuku be míawɔ nu ŋutɔ na ameawo. Esa, mesiame xɔna fa, vɔ ma mesiame kana fa o. Idzi be nu yi dzɔ fi beble kple wotɔ va le xexea mea, le ʋenyigba dzia, mía ake ɖe aku ke ɖe ŋua. Tsitsiawo, menyi ba ne mi. Maze mɔkpɔkpɔe ma ado gbe ne Densu si ye mía ŋkɔ sem ɖaɖaɖa, mía kpɔm ɖaɖa le ʋenyikɔna me. Mía dada míedo gbe ne wo fia ne le to dzi alo le gbɔgbɔ mía kpɔm. Tɔgbi, mí gege ge ɖe azãgbeawo me ta fia mí míegblɔe se ɖoa, meka ɖe edzi be Ema nyo no. Eye ema nyo na wo. Míage ɖe azã míaƒe azãgbeawo. Egbã nu ɖe va bɔ fia. Nye hã nyemedo eme o, mía katã míele eme. Ne míaƒe dzigbezã ɖoa, ke míbe xexea katã nekpɔe. Ne míaƒe dzigbezã ɖo, míbe xexea katã nekpɔe. Ne etae míavem, míbe xexea katã nenya be ta míavem egba alo mídze dɔ gba. Ta na amewo yɔyɔ me mɔwo dzi, medzi nka lãmesẽ no, I wish you speedy recovery kple wo tɔwo kɔa, ke mí dzidzɔ kpɔm. Eye o, mele kɔdzi me gbɔna kpɔe ge ɖa. Vɔ mía tɔgbeawoa, ne ame dze dɔ ɖo ɖa kpɔe. Nu mae dzɔ ye na be elo tsia gbe ɖo be kpakplika mewɔ lolo ŋutɔ ye dzɔ kple eƒe akpa. Akpa. Eye woɖoe le tɔ me. Mawu ɖo lo ŋutɔ wònye fia dzɔ. Woɖoe le tɔ me be ɖe yewo lo gblẽ ge. Wotso dɔdasi na akpa, akpa va ɖu ŋukpe. Ta yi elo, wowɔ nua kaka wosɔ si ɖe. Gbe ma gbe yi ke elo ɖu poison a, le fadzu ma mea, etɔƒodelawo mete de tɔƒo. Bokɔ me nyi ba ne mi. Yi ko hagba fifi ke elo nɔwo yi. Dzobi akpa ɖewo glikpɔwo tsi anyi. Afi ke loviawo yi. Dzobi akpa ɖewo glikpɔwo tsi anyi. Minyi ba. Elo gayi tɔ si ge. Ekpɔ wa. Ta elabe ne edze dɔ ma ame sia ame yi va kpɔ woƒea, ye va fafaƒe nɔ amewo ɖewo se be ne ku. Yewo be yewoava, yewo ŋutɔ yewoava kpɔe keŋgeni keŋgeni. Mikpla godoguiwo kple wo tɔwo. Ta kaka woyi va kpɔ wo le kɔdzia, wotrɔ ko woyi va kpɔ ga wuieve ga ɖeka ko wova ma ku. Ŋku ʋuʋuia ɖe, miga ŋkua ʋu makpa. Mitsu ŋkua vi ɖe ne mianɔ agbe vi ɖe. Labe nu sia nu hã wokpɔna o. Ta ame yiwo katã ne woƒe dzigbezãwo wòzu nane nuwo kple wo tɔwoa, miɖiɖii. Labe ne wobe yewoalé wòa, wò ŋkɔ ye wotsɔtsɔ galé wò, wò azãgbe ye wotsɔtsɔ galé wò. Ta milé be, milé be ɖe miaƒe azãgbewo. Mía tɔgbuiawo, ame ɖewo woyɔ be kɔdzɔa, ao, kɔbla wonye gakea wonya fi De kɔdzɔ ɖi mianyi miabu be kɔdzɔe fɔ. Yeƒe azãgbe ŋutɔŋutɔŋutɔ nye kɔbla elabe fi ma ko woate ŋu ali le ta mene me me mene mɔ o. Medze magblɔ na mi be Mawu ga mi lɔ wo, mi me lɔ wo. Wo ga ŋusẽtɔwo dzi mía tɔgbuiawoa, wo ga wo dzim. Wo vavam kple ŋusẽa. Vɔ wo ɖoko wo me si dzem wo ɖokui o gake ne woɖo asi ŋu viɖe, ne woda asi ŋu viɖe ma, enuwo wo woɖe agbe wo wo ŋuti la dom. Ta mi zɔ nyuie tɔgbi. Yeah. Míage ɖe azãgbeawo me. Mitsɔ mí no dzoɖagbetɔwo dzi be adzo, kɔdzo, adzovi, kɔdzovi, adzonye, adzoga. Edzi míanɔ dzoɖagbetɔwo dzi alo míakɔe bla nɔ míawɔ briefing ɖe blaɖagbe dzi ɖe viɖe. Míage ɖe míage ɖe blaɖagbe dzi ɖe. Elabe nyitsɔ nyitsɔ be dzoɖagba mi. Dzoɖagba mi nɔ viɖe. Vɔ nenye be wole emɔ gbɔa, míaƒe nɔmbawoe ma le screen-a dzi. Consultation anyinɔ ge. Eya menye mi megegem ɖe nua katã me o. Ɖeko míeta gbɔm na mi ne te ɖe mía ŋu ye eva xe fe be ya consult woage ɖe ɣletia me na wò ɖe. Míeme yi ge. Nɔmbawoe ma le afi ma. Wogblɔ nya ɖe be woyi dzi Yesu ŋunyalawo me tɔ tso ɣedzeƒe. Minya amewoa? Mi, mi no nu, mi ku nu me, mi ku nu gɔme. Be nunyalawo me tɔ. Wokɔwoe nye nunyalawo. Le blema ʋĩi, ke mi miave di be nunyalawo me kawo wonye. Bokɔwoe. Woe nye ame yiwo ke kpɔ xexea, ebu, Ebo mi tso ebo me heva kodzogbe. Ame yiwo nye ŋku ɖe eboa me, wowoe nye bokɔwo. Ye ta ne wobe yewoaɖe vi ɖe goa, bokɔwoe nɔna, wodɔna ama, wowɔna nu geɖewo. Gake gbã miadzi vi dzo ɖa hafi ɖi ɖe ego kɔsiɖagbe. Ɖevia ma me ŋgbɔ wɔ go ɖe. Midzi vi ku ɖa hafi ɖi ɖe go be mikɔe yi ɖe sɔleme ko evɔ. Gbã me ŋgbe wɔ ge o. Ve nɔviwo hã womegave wɔm na mi o. Ɖeke mibu be amewo no wɔ me ŋgbe. Ema katã ne dzɔa, mibe gbɔgbɔ vɔ̃e. Vɔ wò ŋutɔ enye kuxi ne ɖokuiwò. Trɔ yi aƒe nàbia aƒekɔnuwo ta. Ne bia wo ta ne nya wo nyuie ɖe, agbe anɔ bɔbɔe ɖe no la. Ŋukpe ye koe miatsɔm ɖe ku. Tɔgbui, Blaɖagbetɔwo me kawo wonye eye nu kae nye woƒe wɔƒe le anyigba ya dzi? Miase ne abla ɖe yi ke le to dzi, kɔbla ɖe yi le to dzi, ŋka ablavi ɖe yi le to dzia, wòanye ame yi enye. Yo mede akpe tɔxɔe ɖe. Mede akpe ne wò nuƒowo katã. Le kpɔ be le míaƒe dzigbezãwo me, Braɖa nyi ŋkeke ɖe yi ke eɖo ŋusẽ yi ke zɔ gba kple edzo, edzo ƒe ŋusẽ le amegbetɔ me alo le anyigba yi ke dzi míele. Ne míele nu ƒom ku ɖe braɖa ŋutia, Braɖa nyi azã ɖe yi ke ema le akpa ve. Egbea braɖagbeviwo ɖe se nya ya nem nyuiɖe. Ne mi le gblɔ azãgbe ƒe nya, menye be míava ƒo nu ku ɖe dzoɖa kple nu alo akɔ fefe be nya o. Ao, menye fefe be nya ye o. Medzi maɖe braɖa gɔme nyuiɖe ne todzinɔlawo. Braɖa le ha ve. Braɖa atsu li hafi braɖa enɔ li nɛ. Ame la be braɖa ke nye atsu, braɖa ke nyi enɔ. Braɖa yi ke nye atsua nyi dzo le anyigba anyigba dzi. Yi ke nyi dzo yi ke le anyigba dzia. Braɖa yi ke nyi nɔa enyi edzo le anyigba ƒe etu me. Ezo le anyigba dzi kple dzo le anyigba ƒe tu mea, ewɔna dɔ le braɖa gbeviwo ƒe kpɔli me. Le ŋutsu kpa dzi kpakple nyɔnu ƒe akpa dzi. Vɔ ne woyɔ amea be braɖa, amea ɖo la se egɔme zi ɖeka be le kafla le church ƒe naɖo mea, wola kpɔ gandi ee gadi angel ɖe yi ke mi yɔna be Kamael yi ke ʋea yɔna be egu. Ne magatrɔ gblɔ egu ƒe nya nyui ɖea, enyi gakpo vodu ɖewo nɔna aƒe ɖewo me. Yi ke ne megagblɔ gakpo vodu oa, enyi gbɔgbɔ ɖe yi ke edena afɔkua me yi ke nana be afɔku dzɔna. Eŋu kɔ ɖa na anyi. Egu kpao. Alo gu si amea. Alo gu egu lé amea. Ne Braɖagbevi dzɔ le azã ma dzia, Braɖagbevia ɖo la nya zi ɖeka be nuɖekpekpe yi ke wɔm yelea, egu nu le eme. Enuɖuɖu, egu le eme. Enukpɔkpɔ, egu le eme. Enuse kple to, egu le eme. Enugblɔ kple ŋɔtsi, egu le eme. Enudodo ɖe ŋuti, egu le eme. Afɔ, afɔ kɔ zɔ nu, sɔ zɔ anyigba, fokpadodo, egu le eme. Nuwo katã yi ke Mawu gbe wɔ ɖe mía ŋuti koa, woa katã wonyi egunu. Ame ɖe la biɔ se be nu ka ta? Emae nye Mawu ƒe adɔmedzoe ƒe akpa gbã. Ne Mawu ƒe adɔmedzoe gã dza dzi ɖe ame dzia, ye gu kpana ame alo gu ƒona ame. La ɖu nua la dza le ƒodo me. La ɖe afɔ la xɔ afɔdɔ. La ɖe alɔa la xɔ alɔdɔ. La ɖe susua la xɔ tagbɔ gbegblẽ ƒe dɔ. Ye gɔme enyi be Mawua, Mawua elé o, egu elé o. Tɔgbi, ame aɖe yi ke mía, míekpɔ nu fia alo mía ŋkɔ se maa, ewɔwɔm ɖi ko megɔme sem o. Elabe nu yi wogblɔ nu woe nye be Mawua dɔmefafa ƒe Mawu wònye. Le kpɔ be ɖe. Ta ale wova ma nua me wo be Abosam kpakple Mawu ta eva wɔe be amewo ŋlɔ wo ɖokui be, vɔ Mawua ye yrana ame, ye gabuna fɔ ame. Eye mele gbɔgblɔm na wo zi ɖeka bena, Mawua ele ha ve. Mawu teƒe nyuitɔ li hafi Mawu eƒe dɔmedzoetɔ li. Le kpɔ agbetɔ fia abe kpɔɖeŋu le Braɖagbe, Braɖagbe ƒe kpɔ̃li me fia fifi la ya. Ne mi gblɔ fia be Braɖagbe vi meɖo la ɖe fu o. Braɖagbe vi ve ɖe fu. Mawu yi ke wɔe ye be tɔ abla alo be tɔ ablamvi alo ablamua. Mawua etena dzo le amea nu yi ke ekɔna yeƒe teƒe baɖa kɔ do ɖa ɖa ŋkɔ ne amea. Egɔme nyi be yemewɔe nenema o. Ese le eŋuti. Braɖagbevi meɖo la ɖe fu o. Etrɔ zu se ne Mawu. Eyi ke wòwɔ nene ƒe be nua, Mawu ƒe ŋusẽ yi ke le eme, kɔkɔetɔ yi ke le emea, kɔkɔe la ta asi eɖokui ɖe eƒe akpasaga vɔ̃ɖi be nedze dɔ dzi kpakpli. Ye ne akpasaga dze dɔ dzia, wogblɔna be ŋka? Gbɔgbɔ vɔ̃. Vɔ woŋlɔ be be Mawua ehena to na ame. Ŋɖekpe mele anyigba ya dzi ne le wɔwɔ ma ye baɖa me le nya ne le ʋu kum tɔtsa ne mele ne mele ami ɖɔli ɖe ʋua me ŋka ʋua wɔna. Egbegblẽ ge ɖe. Evɔa mía ame wɔ ʋuɔ. Ame wɔ ya lo. Ne gblẽ ɖe la be ŋka. Zi geɖea nu sia nu fia gbɔgbɔ vɔ ko míelém ɖe ta na. Ke agbetɔ ɖo la se gɔme zi ɖeka be vodada ɖe kpekpe yi ke ame ɖe kpekpe wɔna le anyigba ya dzia ne le wɔe kpa Mawu le to he ge nɔ. Ɖe mɔ be tohehea va ɖo ne woa, mígblɔna be Satana le wɔwɔm. Ke nya me dzi ko magblɔ nɔ nyuiɖe be, ne wobe Mawu lia, wole nya be Mawua yebe teƒe nyui le hafi yebe teƒe vɔ̃ɖi li. Egɔme ne Mawu bi dzi do woa, yebe dzikua ele ɖiɖi ge ɖe dziwò. Ye nyi eba yi ke Mawu kɔ le mía ƒom egbea. Tɔgbi, Mawu ɖe ewɔ nuwo katã da ɖi eve le nɔvinye, evinye kpowo dome. Nyuie yi, evɔ yi. Le si madzemadzea ko gblɔm wole kple enu manyamanya ewɔm be míeva vɔ kpɔm abe etsɔ, egbɔ tsɔ kpuie. Ta ɖeko mí gegem ɖe nuwo me, enuwo me yi ke Yehowa Mawu ekpɔ. Megblɔ nya ɖe be dze be míase ʋegbe me. Wobe nuvɔ. Ne wobe enua ɖi vɔvɔ ne he yi ɖe wɔƒe, ne vɛ wò enu vɔvɔ ŋkpɔ la, ne vɛ wò ŋka enua ɖi vɔvɔ. O, ne wò ŋu vɔe. O, eƒo hɛ ɖe nɔviwòa, ewò ŋu vɔe. O, eve da alakpa ɖe nɔviwò sia, ewò ŋu vɔe. Nyagbe ŋu vɔe agblɔm wole ɖi. Nu yi ke ko menyo ne ame nawɔ nua ɖi vɔvɔ. Ta ne nèwɔea, nu kae ɖo la atrɔ gbɔ va nɔ eme tsom vava ge. Eko ma. Mawu be Mawu le Mawu ɖeka le tɔ me, tɔ le ɖeka me. Ta eya ke ko yra wò. Míaƒe ɖevime ɖe, mínɔ suku ɖe, wobe ga sue aɖe le nye dzi me. Didi sẽŋu aɖe le esi. Ne mewɔ nu nyuia, enana mekpɔna dzidzɔ le ŋkekea me kekeake. Vɔ ne mewɔ nu vɔ̃a, ega ma ke enana be ɖeɖi tena le ŋuwò. Mekpena fu, nye medɔna alɔ̃ zã kple kele o. Nya ɖe ko gblɔm wole ga ma ɖeka lo. Tso Mawu ɖeka ma yi koe nu gbegblẽa, ne ewɔ nu gbegblẽa, enu tsu ge kpli wò. Ne ewɔ nyui, ewɔ yra ge. Gake yewo va mɛ ɖe eve wobe ɖeka nye Abosam. Just be mía ʋeawo, mía ameyibɔwo ko yewoa paint mí be mí me nyo o. Yeƒe afɔ dzie mí le egbea. Ekoe nye kuxi gã yi ke le ne mí fia. Tɔgbawo be Mía, mía nua me nɔ. Tɔgbawo be nyateƒea ɖeka ko. Ɖeka ko. Mawua mele vo. Ne yi nane wɔƒe ye wò nuwɔna katã la, ame aɖe ko dim nèle be yeagblẽ alo nane ko nèdi be yeatsaka. Yi nèdze nane gɔmea, nèyina ɖe kpe lɔ ge. Gake ne èlé nyateƒe ɖe asia, xexea katã kpɔna viɖe le eme. Mawua mele vo. Gbɔgbɔa mele vo. Ɖeka ko gbɔgbɔ nyi. Wɔ ɖe se dzi. Wɔ ɖe se dzi. Wɔ ɖe se dzi. Tɔgbi enya be esea, enya be ne zã ya me ye nyemewɔ eŋu, eŋu ya míekɔ vɛ ko edzo mele ʋua ŋu o. License mele asiwò o. Ese kple ɖoɖo yiwo katã woda ɖi, naneke mele eŋu o. Eya me wò ŋutɔ ne ese be polisiwo tso mɔ ɖe afia godzia, wò ŋutɔ vɔvɔ̃ le wo ga. Ema. Vɔa ne nu mawo katã woda ɖe asiwòa, azɔ awɔ kɔ. Tɔgbi ge ɖe eme na mí. Eyi dzi. Ta ne míele gblɔ braɖa ƒe nya eye megblɔ fia ma be míele kpɔ Kamael gba kple egu. Ye megblɔ dze kɔ nɔ be gua le atsu kple nɔ le ŋutsu kpa dzi le nyɔnu kpa dzi. Vɔ braɖa. Ne míaɖe braɖa gɔmea, braɖa ƒe nuƒoƒoe nye agbo maʋumaʋuwo wone ʋu. Braɖa alo ame yi ke wogbe yɔ be braɖa gbe ablaviwo, ablamu kple woatɔ kɔa. Fi yi ke woɖoa agbo ɖeke metsuna na wo alo agbo ɖeke madona mato kpo maʋumaʋu ne wo. Wobe agbo sia agbo ɖo la ʋuna ne wo. Ena braɖa gbeviwoa le setsi nua wonye ame ɖewo yi ke be woɖo la wɔna aʋa. Wonye ame ɖewo yi ke be woɖo la wɔna aʋa le woa ɖokuiwo me. Le nya se ma, wonye ame ɖeke yi ke woawɔna aʋa le woa ɖokuiwo me yi ke bena gbegblẽ ɖewo megava dzɔ nɔ. Vɔ braɖa nye azã ɖe yi ke be fi yi ne ye egu la me le alo egu kplɔ amea ɖo le ye egu le fu ɖem na amea, womesena egɔme nyuie ɖe bena egunua elé na braɖagbevi o. Yi ke bena braɖagbevia va ɖo na tsizi me. Ye gɔme nyi be ebe wodzi ye da ɖi. Womexlẽ se kple ɖowo le yeƒe dzɔdzɔmea nu o. Eyi ke wodzi ye da ɖia, womexlẽ se ne ye o. Ekɔ manyamanya mewuna ame o. Ta mele agbea me leke dzrom manɔ kɔ. Egu ƒona braɖagbevia. Ye fi yi ne gu ƒo braɖagbevia le kɔ la kpɔ be gbegblẽ dzena braɖagbevia ƒe agbe me. Vɔa ame ma ye la ɖo afi ɖe kpekpe yi ke ye agbo sia agbo la ʋu le. Vɔa biɔ braɖagbevi ɖe le to dzi le gaƒoƒo bena ɖe agbo kawoe nye agbo le ʋuʋum nɛ o eyi ke be tɔ abla be tɔ abla wɔa ɖe agbo kae le ʋu le ɖeka. Braɖa ƒe ŋusẽ ŋutɔ yi ke nɔ anyia wonye ame ɖewo yi ke be womeɖo la kɔna ʋu ɖe anyi o. Eʋu kɔkɔ ɖe anyi ye na braɖagbevi ɖewo yi ke kaflataflatse woyi woaƒe kpɔli me sugbɔ alo woyi woaƒe sewo me sugbɔa ne wokɔ hɛ ɖo lã dzi wowu vɔ kɔa, wowɔna amatsi ɖe na wo yi ke be wokɔ funa mo alo wosɔ klɔna asi yi ke woɖena eŋu be nugbegblẽa dzo le woa ɖokui ŋuti. Enyabiɔse nyi be ɖe esi braɖagbeviwo wonya nene ƒe nu ma be yewoƒe dzɔdzɔmea ɖe ese kple kɔ ɖe le eŋutia, ele ɖeka. Braɖa yi ke mígblɔ fia be wonye agbo ɖe yi ke woawoe nyina egu tso yi ke wonɔna vodu aɖewo nu yi ke woawo nye ame yi ke wola kɔna ehe ɖo na lã ɖe dzi la wuna akɔ wɔna nu yi ke be enua la te ŋu atse. Vevetoa ye nye ŋka? Aʋawɔwɔ ƒe ŋusẽ. Le setsi nua braɖagbeviwo kpatsa na aʋawɔwɔ ƒe ŋusẽ yi ke be aʋa ɖe kpekpe yi ke la va braɖagbeviwoa woɖo la ɖu aʋa dzi. Ena be le setsi nu ne braɖagbevi ɖe li be dona awu dzi le kpɔɖeŋu me fia, ela kpɔ ɖa be ne yedo nu dzĩa ɖe, yeɖo na adã, yewɔna akpa nye le ŋkekea dzia, adã ɖo na ŋkume ne ya. Ne le te ɖo na to ɖokuiwò nenema kɔa, la nya zi ɖeka bena enu dzidodoa, enyɔ nɔ vɔa menyɔ na wò o. Ele nu ɖe gblẽ ge le ese ŋuti nɔ. Egɔme nye be ame ɖewoa, ekɔ manyi ne woa ɖokuiwo ye koe kplɔ wo ɖo gbegblẽ me. Braɖagbevi gba li yi ke ƒe yeƒe nya tsi vena dɔme. Ela biɔ se be ye ŋutɔ koe dzɔ va nenema yi ke be yeƒe gbea evena tome na amea, yeƒe gbea enye gbe yi ke shina amea. Míaɖe kuku be le nyi tadi suetɔa ƒe kɔ ne eɖokui ka ɣleti ɖeka. Kpɔ ɖa be ɛ̃ tadi vevi ɖuɖu kɔa, tadi yi ke gbe vena tome kɔa, le nyi eƒe kɔ ne eɖokui kpɔ ɖa be naɖe ɣleti ɖeka ne ba trɔ yɔ mí le xɔ me le fia gblɔ bena yeƒe gbea etrɔ alo metrɔ hã. Vɔa wole se nyuiɖe. Vɔ ne braɖa gbevia kafla eve wɔ nɔnɔme ɖewo kpakple eƒe nu. Edɔ me ku. Ewu ame. Edo tsi naɖewo yi ke medze be eɖo la wɔ kpakple eƒe nu o. Megatsɔe be ne yewɔ nu mawoa, yemewɔ dɔ ku tso ye ɖokui ŋuti oa, ne yetɔ detaɖi ɖuɖu ko abe yeƒe gbe la trɔ. Ema ya amea la trɔ ate gogo mí. Woatrɔ kpɔ eƒe wetrivia me nyuiɖe. Akpɔ eƒe vodada yi ke wòdze. Hafi leke ama yi ke woe sɔgba kple eƒe dzɔdzɔme alo eƒe wetrivia, woava dze ama ma yi ke la nyi eyi ke la he fafɛtɔ akɔ va eƒe sea me. Vɔ ne meve le nenema o koa, braɖagbevia ekpe busu. Eyi ke mele gblɔ braɖa yi ke nyi zo le anyigba dzia, woawoe nyi braɖagbevi ɖewo yi ke ne naɖe do mo ɖaɖa alo le wɔ nuɖe kple fia koa, ele ele klo ge nɔ zi ɖeka. Ne la ƒo ele wo ƒo ge. Ne le naɖe wɔ ge koa, sadzi eɖo la eɖo la wɔ naɖe yi ke la do mo yi ke la he gbegbe ɖe kɔ va yi ke ba be eyeye. Braɖa yi ke zo le anyigba be tsume na eya eɖu ne ɖokui le eme. Yi ke eɖokui ɖuɖu le emea, egblẽna Mawu yi ke le eme. Egɔme nyi be braɖagbeviwoa, womeɖo la bina dzi o. Egɔme na adã gava ɖe kpekpe, enu ya dzibibi gava ɖe kpekpea, woɖo la dze agbagba be woaɖu woa ɖokuiwo dzi. Yi ke be dzidzɔe ɖe ɖo la nɔna dodome le fi ma yi ke be nu yi ne la va do go le eme le tsɔ ɖa megava nyi nugblẽnu yi ke le gbegblẽ tso ye ŋutɔ tsi o. Ye gɔme nyi be ŋutilã ƒe gbemase, ame ɖokui léle ƒodome ƒe gbemase, afɔ ɖewo ƒe ɖeɖe, eŋukɔɖanyi ɖewo ƒe wɔwɔ, etrɔ wuna mawumeme yi ke le ablagba kple ablaviwo ƒe lãme le ŋutsu kpa dzi kple nyɔnu kpa dzi. Etrɔ wuna mawumeme yi ke le woa mea, yi ke be Mawua megatɔna o. Ke la kpɔ zi ɖeka be fi ne ye ablama gbe tɔ gbegblẽ mɔ ɖo kɔ la kpɔ be ablama mega nyana nu le sukulu o. Ne nyi ŋutsua mega le nu nya ge le sukulu o. Egɔme ne tɔ nukpakpla kɔ la kpɔ be dzodzo tadzia tadzia nɔ dzo xɔm nɛ. C'est-à-dire ela kpɔna be dzodzo ɖe le susu me va ne ye yi ke be anɔ he kuvi anɔ hehem va yeƒe kplɔ̃ li dzi yi ke be kaka be ne wome lé ŋku ɖe eŋuti nyuiɖe o alo wome se be gbea gɔme kaba kɔ la kpɔ be ɖevi ma ƒe domea evae gblẽna. Nu yi ne ta be braɖa akpa sesẽ ve ɖewo le edzi yi ke be numɔ yi ke mígblɔ fia ewɔna nu sugbɔ le braɖagbevi ƒe kpɔli me yi ke braɖagbevi menyana o. Woaƒe nuɖuɖu, nukawo dze be braɖagbevi alo la ɖu o, kɔta, kɔta ƒomevi, kɔta ka le ƒona gbakple eƒe kɔ. Nuka dze be braɖagbevi aɖewo la do nɔ, kɔla kawoe sɔ gbakple eƒe kpɔli, kawoe la hena lɔke va eƒe kpɔli dzi o. Ele ɖe. Nukawo meɖo la ɖu nɔ? Ne ɖu nua ɖe ŋka be la ɖu ye gu la li o. Ye na be la kpɔ be nya me gblɔna ne gbogbotɔ be womeganɔ ʋulã sugbɔ ɖum o. Egɔme nyi be edɔ yi ke wetrivia le dodo ge na wo le le gbɔgbɔ mea, ne eva lé dɔ yi kɔndzia, la kpɔ be eye ke kpoe ɖɔkita le gbɔgblɔ ge nɔ. Hospital ko wo la gblɔ nɛ be nu ya me ʋu sugbɔ ɖuɖua menyɔ ne braɖagbevi o. Yi ke braɖagbeviwo woɖo la dzagba la nyina kɔ va fi ne braɖagbevia le ɖu eʋu lã sugbɔ. Maxlẽ wo na wo. Eʋu lã sugbɔ ɖuɖu. Amidzẽ ɖuɖu sugbɔ. Nya dze maxlẽ amidzẽ be kɔ na ame ɖeo be ame ya megaɖu amidzẽ o. Ao. Makɔe kɔ ɖo dɔa nɔ ɖuɖum o. Tadi vevi ɖuɖu. Vɔ ame ɖewo li hã womeɖu ge kura o. Womeɖu ge kura o. Ema etso gbɔgbɔ yi ke ɖu dzi le amea ƒe dzɔdzɔmea dzi. Ne gbɔgbɔa va ɖe fia be ne va ami dze ɖua na be ŋubiã la nɔ ne ŋuti gasiagamea, ke wola kɔe kɔ de kɔ nɛ. Yi ke be eya meɖo la ɖu kura le eƒe kpɔli me o. Aɖewo kura hã ameawo dzɔna ɖe dzɔ ati ma alo nu ma dzi. Ye ma. Ya. Kpɔli ɖewo li nenema. Kpɔli dzi ne dzɔ ɖoa kple yeƒe nu yi wɔ ke nèle. Ye ma. Ta ne va le nenema, ne womenye na amea tso gɔmedzedzea yi ke tɔa kple nɔwo dzi va anyigba dzi, ne womese egɔme be woɖo la nya ɖevia ƒe dzɔsoƒe, ablavi, abraɖagbevia yi ke yewohe va anyigba dzi egbea ɖe, leke be va ɖo? Ese kple ɖoɖo kawoe le eƒe dzɔdzɔmea dzi o? Nukawoe nyi kɔ ne ɖevia o? Ye ɖevia la ate ŋu ayi kakakakaka kaka va dzi gle, adzi loo adzi gle. Nakpɔ be ekɔ manya eva trɔ zu ahe yi ke le mía ƒom, yi ke míva le trɔe gbea be etrɔ zu gbɔgbɔ vɔ̃, gbɔgbɔ vɔ̃etɔ le míaƒe agbe dzi. Le kpɔa, ne le kɔ braɖa kɔ da ɖia, ne le lã ku ɖe braɖagbevi ŋutia, lakpɔ braɖagbevi ɖewo lia, fi ne ye adã ɖo mo ne kpɔa ŋku biana nɔ. Hafi braɖagbevi ɖewo nyi zogbe me. Yi ke be woawo ƒe ŋkua biabia dzi ko wonɔna, yi ke be ŋku ma dzi mekɔna gbeɖe o. Woatsã woƒe nuwɔwɔa eto vo. Hafi braɖagbevi ɖewo lia, woawo womeƒona nu tsɔtsɔ ne le wɔ nu gba kple tsɔ mele nu ke ge o. Vɔa wonɔna hũa tsom le woaƒe ƒodome yi ke be ehu yi ke tso mele ele nu gblẽ ge be gatrɔ gba le nu gblẽ ge tso ye ŋutɔ be dzɔdzɔmea dzi. Ye na be egbe yi ke me mi lea, mi le gblɔm míaƒe azãgbewo be nya be mi ɖo la se míaƒe azãgbewo be gɔme. Amewo mekpɔ nya nu yi ne tutu gblɔm mi le o. Womekpɔ nya azãgbea ƒe ŋusẽ yi ke le esi alo asixɔxɔ yi ke le esia. Magblɔe na wo leke loo. Womegatsɔe be mía tɔgbui ɖe kpoe tsi te ko va gblɔ be wole yɔ amewo be Senyɔ, Kɔdzo, Abla kple woatɔwoa. Mía tɔgbui ɖeke metsi te ko va ɖo ŋkɔ loo. Ŋkɔ yawo ke dzɔ tso efakaka me, Mawu me. Mawu me. Ekpɔ, ekpɔ edɔ yiwo lé mí le egbea. Nye ma gblɔ be tɔgbui le na mi be ne ne hũa tsom ɖe dɔ me, aŋgblẽ ge le ŋuwò, agagblẽ nu le mea ŋuti nèwɔm ɖo. Mía tɔgbuiawo ɖe ye ta enuglize le wo si. Wò vevesese ɖe sia ɖe ɖaɖi kɔ ɖe nuglizea me le woƒe trɔkpɔwo ŋu abe tɔgbui gagli le klikɔ fifi le ye mía nu ƒom mía enu ƒom fia emía kpɔm. Le egbɔ le ɣeyiɣi li ne woƒe kɔnuwo wɔ gea, wodona ŋugbi, ŋugbize nɔna afi ma. Wò hã vevesese ɖeke manɔ didi nɔ ava he Hafi la vɔ. Ye ne mía tɔgbuiawo no dzi vi kɔ, nu gbãtɔ wowɔna nye be woakpɔ megbe ne ɖevia. Woawɔ nu ka? Woakpɔ megbe ne ɖevia. Woabia eƒe edɔ ta, dɔ yi woaƒo va anyigba ya dzi. Agbe yi nɔ ge wògbɔna. Wo wowɔ kakaka anye eku yi ku ge wòle hã. Ne le kpataa, woɖena kuku na Mawu. Le ɣeyiɣi ma ye wòhiã be woaɖe kuku ɖe míaƒe nu vɔ̃wo ta elabe ame yi ke nènye dzo yi ɖe Mawu mea, etrɔ gbɔ. Eyi nètrɔ gbɔa, egbɔna ɖe fe xe ge. Ne edzɔ gbɔgbɔ me ɖe, leke ŋutilãmetɔ wɔ gafia kpɔe anye nu ɖe ŋu? Ta fi be yewoafa ƒu ganyi wo be o agbesi be yeve mia gbɔ, yi dze mia gbɔ gakea ɖeko yeanyinɔ ge sẽe kɔ yeagatrɔ dzo. Ɖeko tɔtrɔ gadzoe. Wobe hã edo ewɔ nane kpɔ ta ebe tɔ kuku ge yele. Amewo gblɔe wo be ne meku dzogbe kua menye nu kpe o, ne meku tɔ kua menye nu kpe o, agbenu manyae yewu xɔnye o. Aha ye meno fia ɖa, agbenu manyae yewu xɔnye o. Megaxo le to dzi ɖo. Awo megaxo le to dzi. Wogava yɔe ne mi ɖa ɖo. Ta blewu. Blewu. Ayi ta mi ba nyim no. Mi ba nyim no elabe nu yi wɔm mi lea yi ke miana ne eʋeviawo eʋe dukɔ nanya. Ta ne edzi vi ye mete ŋu te ɖe fã ŋu bia be vi ka wònye ye dzi, nu ka wɔƒe wòva kple wo tɔwoa, ɖevia le viviti me. Emɔ ma, emɔ maʋu nɛ o. Ema. Mi, e, nya ɖe gblɔm mele abe, tɔgbui, ne mílé ŋku ɖe ame yiwo ke le fukpekpe me, ame yiwo ke wome ɖokui gɔme sem oa, abe nye hawo ene, míesu gbɔ ŋutɔ. Elabe nu ka? Nu yi ke Yehowa Mawu ta da ɖi, mɔ ya wòta da ɖia, míbe mɔ menyo o, míɖe asi le mɔ ŋuti. Ta evi yi ne dziwò le gbɔwòa, menye nuka evi ka wònye vɔ ewò dzila ye ɖevia kpla ge be ne le ne le fɛ ma ye wònya wɔna nuka ye wònya xana. Na tsia tsia meganya xana o. Ta wòe yiƒe kɔwo nya ka adze kɔnyinyiawo ne ɖevia, ɖevia nakɔ tsi kpli azu ame no ne be ne zu ame. Ta kpɔ ɖa kpo nyi dzɔdzɔm ɖe kpo mía sɔhɛ yiwo ke li fifi le fia. Nukpɔla kpo sɔhɛ yiwo li fifi le fia. Ebu be tsɔme le mía sia? Etsɔme meli o ɖe. Elabe lé wòle be míabɔbɔ axo nuwo le mia gbɔa, ao ɖe. Edzoa, wometsi dzo na mí o ɖe. Míle afia ŋutɔŋutɔŋutɔ ne mía srɔ̃wo ɖo asi anyi ye wowɔ vɔ hã, woɖo la lé ama hafi mí kple wo míaganɔ anyi ɖe. Vevietɔ ne wodzi vi, ne wodzi vi, wozu ame mumu. Eɖo akplɔe yi bokɔ gbɔ dɔ ma ɖe. Woadɔ ma woale nyɔnua, woali nu hafi mi kpli miaganɔ anyi ɖe. Ne menyoa, me ɖokuiwò gɔme se ge o ɖe. Nu yiwo katã gblẽ mí ɖe ye futɔ na míewɔwɔm he dzidzɔ kpɔm. Tɔgbui, míɖo aɖe nu me ne míaƒe eʋedukɔ ne woasi, woanya be afia míeɖo ɖe, mímegalɔlɔ ge aganɔ ku kpata kum o, aganɔ ku baɖa kum o. Míɖo la nyo mía nɔewo, míanyɔ míanya be trɔ yi megbe. Nakɔ nu yiwo katã gblẽ ɖe megbe nɔ ado ɖe agbe na wò. Tɔgbui, bla ɖe agbe. Woƒe dɔ ka wòle be dɔ kawo wɔna? Ne míate ŋu atɔ asi edɔ ɖewo dzi ne bla ɖe agbeviwoa, míate ŋu yɔ dɔwo katã. Vɔa menye be eyi ne míegblɔea ya ame ɖe atsi te be yevae le ewɔ ge o. Medzi be magblɔe na wò be edzokpɔsa meɖina o. Abe wogblɔ nya ɖe, nya yi gblɔm mílea, ele gbadzaa. Ɖe tete gagogo mí hafi awɔ nuka? Ase eme. Ase egɔme. Ase nu yi dzɔ. Elabe míedzɔ vovovovovo. Eta ne èyi ɖe kɔdzia, blood group hã le vovovo. Blood yi ko nye kpɔlia gblɔm wole. Wò kpɔlia yi ko gblɔm wole. Ta ata nye abla, ame ɖe hã nanye abla, vɔ miaƒe nuwɔnawo mesɔ o. Miata dzɔ tso dɔ ɖeka me, miaƒe nuwɔnawo mesɔ o. Miata nye venɔvi, miaƒe nuwɔnawo mesɔ o. Ɖo yi ge ɖe ɣletia me no, nu ɣaɣla ɖewo li me ɖesiaɖe gblɔ ge míele o elabe e e xexea hã eto le esi. Eto le esi. Woayi ɖe Togo nàgblɔ be yeaƒle xexea ƒe to, yiƒe ŋku alo yiƒe ŋɔti. Wodra ge na wò. Anyigba yenyi bani ta eʋe vi ɖe nesi be. Le tete gagogo hafi nu yiwo ke le ɣaɣla me ɖi, woaɖe wo do goe. Nu yi dzɔ koe nye be wodo vɔvɔ̃ ne eŋeawo kple woƒe subɔsubɔ yi ke dzɔ kple xexea. Wodo vɔvɔ̃ ne wo ta eŋeawo megale klalo woaɖe nu me ne eŋeviawo o. Ne ame tsitsi ɖe hã yi ɖe nyagblɔƒe gake evɔvɔ̃m, evɔvɔ̃m, etetem, magblɔ nya ŋutɔ o. Míeva be míawɔ nu ka? Míaklɔ ʋɔ le nya me. Ŋkeke yi míanyi nɔ ge ko míanyi nɔ ge. Ne Mawu be mewɔ nyui o va eto le eme. Tɔgbui. Ya. Le kpɔ braɖa ƒe dɔwo li. Woli vovovovovo. Fi yi ne gugbe le dzogbe le koa, braɖagbeviwo ƒe dɔ be nyi. Yi ke be braɖagbeviwo kafla woli fia woawɔ dzogbetɔ. Dɔ yi ke gbe nyi dzo ƒe dɔ koa. Nene ko mele gblɔ ge na wo ema. Nyemedza yɔ ɖeke o. Edɔ yi ke nyi dzo ƒe dɔa eye wɔ ge wole. Ye nyi woaƒe dɔ. Vɔ ne braɖagbevi ɖe le to dzi ɖe gakpɔ le ewɔ dzo ƒe dɔ ye dzo ƒe dɔa mele dɔ wɔm nɛ oa, enyabiase nyi be ɖe exɔ gbe le yeƒe azãgbea sia? Gbedeasi yi ke le eƒe azãgbea sia, dzodɔ yi ne wɔm be lea ɖe, esɔ gba kple eƒe eƒe star alo eƒe wetrivia? Esɔ kple eƒe kpɔlia? Egɔme nyi be gbe yi ke me mi le ame ɖewo wɔna kpɔwɔe. Egɔme nyi be nu ya abla nyi kuku alo abla ɖana nu ta ŋtsa me kplan ɖaɖa ƒe dɔ. La wɔe vɔ mete le mete le dzi ɖu ge o. Nu mawoe dzɔdzɔm enye ma. La kpɔ be abla ɖe alo kɔdzo ɖe le fia yi soja. Yi tsa ma yi soja wa la ku dze ŋkɔ nɛ. Biɔbiɔ se nyi be mia kpli mi nye azã ɖeka gbe bi vɔ ɖe edɔ ma ɖe ye sɔ gba kpli wa? Enyi biabia se. Mi ga trɔ dzo le fima le ʋu kuku be akpa dzi fia. Ame ɖe nyi driver yi ke nyi kɔ ablam. Wòtsã le tɔ ablam via le be ya vɛ kpla driver do egɔme nyi be abla ablam kplɛ le vɛ kplɛa mete kpɔ ʋu le kukum alo ne le kɔ ʋu afɔku ko dzem la nɔ egɔme mesɔ gba kple se na wo. Ta ehiã be todzinɔnɔ la se gɔme alo ame yi ne wole mía kpɔm woase gɔme nyuiɖe bena ame sia ame xɔ eƒe dɔ va tɔxɔe tɔxɔe tɔxɔe. Womekpɔna kpɔwɔe wɔna o. Ao. Wogblɔ be edzo kpɔ sa meɖina o la. Meɖina gbeɖe o. Nabe yenɔ anyi hafi wova ƒle nuwo, woƒle zedzi kple wo tɔwo kple wo tɔwo ko hã Ta mate va ƒli. A woa ƒli be yeawɔe ya. Ok. Ta maɖe kuku na wo be wole dze agbagba ne woadzi woaƒe dzɔtsoƒea ƒe gɔme. Dzɔtsoƒea ƒe gɔmedzidzia nɔna veve ɖe ŋutɔ. Dzɔtsoƒe, ame ƒe ɖokui gɔmedzidzi alo wodzim wòtri yi aleke masa zãnyigbe ƒe gɔmea, enɔna veve ɖe ŋutɔ. Ele ɖe. Enu ɖeka gba li yi ke míƒona nu tɔ na elã yi ke wokɔ tsu kɔ da. Elã yi ke wokɔ tsu da ƒe dɔwɔwɔ le braɖagbeviwo ƒe kpɔli mea, esẽna ŋu sugbɔ. Ena be braɖagbevi gbogbo ɖewo lia, kaflataflatsia, wokuna egu ƒe ku. Wowɔna dɔ na wo yi ke be wokpɔna afɔku le eme. Le woaƒe azɔli gbogbo ɖewo me wokpɔna afɔku. Egɔme nyi be le woaƒe dzɔdzɔme mea, elã yi ke tɔ gbegblẽ womeɖunɔ le setsi nua. Le kpɔɖeŋu me, woɖa detsi. Detsia womeɖo dzo dzi fiɔ tsɔ kɔa detsia, egblẽ. Le va kɔ akamu de eme be yedzi be yeadzrae ɖo ne ba nyɔ. Menyɔ ne be ɖagbevi o ɖe. Ne le ɖui kɔ le ƒo dzi wetrivi oa. Ema ye, ema ŋutɔe ʋuna mɔ. Le nya, eli kaka le braɖa ɖewo mea, tsɔ kple ŋutɔ tete womeɖo ɖa ɖunɔ. Tsɔ ƒe akume yi ke míɖuna, wome, womele ɖuɖu ge o. Egɔme ne eɖui kɔa, egblẽ nu ɖe tso eƒe kpɔlia dzi. Vɔa me, mele nya ge gbe o. Ena mía mamawoa, e, míɖo gbɔgblɔm be wo vi wɔm ne ɖevia ɖewo. Ne woko tsɔ kple do be míaɖua, wobe ao. Eya megaɖui o. A megaɖui o. Ta míɖo bubu me lɔlɔ wotsɔ na ame ma tsɔ wu. Ao. Ekɔ ɖe, ele kɔ ɖe nyi ne ɖevia. Ye gɔme nyi be nu yi ke wogblẽ kaka dze lã yi ke wokɔ tu da hafi woakɔ be gblẽ hafi le va ɖea, etrɔ ƒona ɖi amea ƒe ƒe wetrivia. Fi ne be ƒo ɖi wetrivia le kɔ afi ma me ye kaflataflatse. Ne woɖu dzobraɖagbevia, edzidzi ge le eŋuti. Egɔme be eɖu nu maɖumaɖu. Ele lãme gblẽ ge ne eƒo ɖi eƒe ʋua. Ke ne melé dɔ oa, ke ne wosa azoazo la ɖi le eŋuti. Wowɔ aze be nuɖe ɖe gbɔa, ele ɖiɖi ge le eŋuti. Ame ɖe do nuɖe ɖe gbɔ kpoa, ele dzidzi ge le eya amea ŋuti. Ta ekɔ ɖewo le braɖa ƒe azã me yi ke be míɖu vɔ, yi ke be gbea míaƒe ŋkɔyiyia megate le, megale, megale nɔnɔm nyuie ɖe o. Yi ke be mímenya nɔ. Ele eme kaka be abla kple ablaŋuwo va ɖena godzi dana be woxɔna tagbɔ gbegblẽ ƒe dɔ. Tona ɖewo me yina be le kpɔli ɖewo me míva ɖo nu ɖewo mea, wola do aha be kɔ ne braɖagbe braɖagbe meɖo la nuna aha sesẽ o. Le kpɔ be aɖo ŋku nɔ ba nɔwo. Ta maɖo ŋku nɔmba nɔ hafi game ha ta. Nu yi wɔm mi le, mi dzi be miakpɔ mia tɔgbuiwo ƒe ŋusẽ yi ke wogblẽ ɖe mia gbɔ hafi dzo. Ta mi gbɔna ɖe ame eve, blaɖavi, blaɖave xɔ ge. Ne tso fi sia fi yi ke nayɔ le. Enu yi wɔm mi le nye be amewo gblɔna be ɖomahi aɖewo yɔa wo wo program na ame aɖe dana ɖi wòyɔna kple wo tɔ. Ne amewo wɔnɛa, míawo mi menu mɔ enu yi ke tututu mía tɔgbuiwo gblẽ ɖia yi ɖe ge mi le ado. Nayɔ nayɔ wò ɣletia kɔ mía ayi ɖe eme míaɖe nane do go na mi. Ta ne ele to dzia míaƒe Ghana nɔmba wole screen-a dzi mi kpɔkpɔm alo wole ahuhɔe dzi mi kpɔkpɔm. Gake àte ayɔ 0552 576633, 0552 576633. Ke tɔgbui ƒe Togo nɔmba yi ke le WhatsApp, nàte ayɔe le WhatsApp kple wo tɔwoa, ye nye 00228 99549868, 00228 99549868. Kaƒodzesiawoe nye mɔ ne èyɔ woa, ɖoɖowo anɔ anyi kple susu be lee nawɔ ade dzesi ɖokuiwò. Elabe afii míɖo fia me kpɔ be ɖeɖi te mía katã mía ŋu keŋkeŋ mímate ŋu anye kɔ akpɔ aƒe o. Ne edzu edzumegblamea, aƒewo yina. Dzumenyo mesɔ kpɔ o. Míedi be ne míaxɔ ame eve kɔa, ne mía ase wɔna ɖe afii. Meka ɖe edzi be yɔyɔ ƒe kaƒodzesia le screen-a dzi alo le ahɔhɔ̃ea dzi. Yɔ tsɔ fi ɖe kpekpe vɔ nànya be yeanye blaɖakpevi ne míayi le tsi me na wò. Ne biabia ɖe le sia. Ne biabia ɖe lia, na abia. Vɔ do ŋgɔa míage ɖe le tsia me na wò ne nàkpɔ nane. Mí meyi ge ɖe eme fũu o elabe nya ɖewoa menye nya sese wonye o. Mi ame ɖewo yiwo ke ko miaƒe ŋuia kɔ ɖuɖo nyɔnu gɔme. Kaflagaflatse nye ŋkuʋuʋu. Efutɔ, futɔ, wɔ nanewo da ɖi, miekplɔ ɖo ŋkugbagbatɔe hewɔwɔm, elabe miwo kpɔm le mɔwo dzi wo srɔ̃m. Gbagbadɔ kple wo tɔ yiwo ke míawɔ ma, ekɔɖuɖu koe nye gbogbotɔwo ɖe. Elama. Gbagbadɔ, kɔɖuɖu ye wònye na mí. Eta nɔmba ya alo kaƒodzesi ke miazã ayɔ le kaƒo, fiya ne míase mia ŋkɔe nye. 0555 7162 12 ye nye kaƒodzesia yi ke mia ayɔ 0555 7162 12 ne mia ayɔ kaƒodzesia blaɖagbevi. Ne ame ɖe be yeakɔ ɖe kɔ kpe wɔna ne mía nate akɔe kɔ kpe. Mía mía ʋu mɔ labe ŋkɔ ɖeka mele fli o. Ao. Eye nenema mía tɔgbuiwo nya nenema ta ena be womeɣlana nunya ne wo nɔewo o elabe Wobe aʋaɖekawɔlawo míenye, mímeɖo la aɣlẽ ɖu ɖe mía nui o. Ame aɖe le ka dzi. Danye alo fonye? Do ago nàge ɖe eme. Nye ɖokui me do goe. Ago nenɔ afi ma, fonye ge ɖe eme. Fi ka yɔm tsoe? Nye ɖokui me yɔm tso Nigeria. Nigeria. Ee. Leke miefɔ na mí sesiea? Nye ɖokui me fɔ. Yi akpe. E, ɖe wò ŋkeke yi wodzi wò azagbea kple dziŋua ɖi do goe ne mía ayi ɖe eme na wò. Dziŋu, dziŋu ɖekɛ ŋkeke gbãtɔ. Dziŋu ɖekɛ ƒe ŋkeke gbãtɔ. Ee. Mhm. Yi ke aza ka, Blaɖagbe. Blaɖagbe. Blaɖagbe, e, e, Blaɖagbe vi, dziŋu wuiɖekɛa ƒe ŋkeke gbãtɔ. Ano ka dzi alo? Ee, ok, ma, ma fi. Ok, ke na, ne nànɔ to ɖom, nàtrɔ nàge ɖe kame nenye be nya yi míegblɔ ele eme alo mele eme o. Tɔgbi, e, ƒe dziŋu wuiɖekɛa ƒe ŋkeke gbãtɔ. Gbã nu yi ne medzi be mato nɛ tutu gbã nye be dzɔdzɔme yi ke be yɔa alo wetri yi ke be yɔa, wetri ɖe be nyia medena sɔleme o. Mayi nuwɔƒe be aɖi o, gbã gbɔ. Mayi ɖe nuwɔƒe o, woaɖi o. Woaɖi o. Atso kɔ ayi ɖe hafi woawɔ hafi woawɔ nu nɛa, ehiã be woanya ame yi ke nyi gbɔgbɔ le eya amea me hafi ye woawɔ nu ye woaɖi. Vɔa ne ŋutɔ tsi te ko leke ko be yeawɔ nu ne ba ɖia, mate awɔ nu ne ba ɖi gbeɖe o. Eya ele ɖeka. Evelia me ya, enye ame ɖe yi ke ye ŋutɔ ƒe yeƒe nɔnɔmea, ne eŋutɔ la te ŋu ado dzesi eɖokui nyuiɖea, ela kpɔ be edziedzia ne ne yelia. Ela wɔna nɛ abe ame ɖe le enu dzɔm nene yi ke ayɔrɔgbɔ la ka nɛ flavo. Adi nyemenya leke mele gɔme ɖe ge ɖo. La dzina vo le eɖokui me. Vɔa wobe nekpɔ nyui ɖe be ɣeyiɣi gbɔna yi ke be naɖewo le dzodzo ge le tame nɛ yi ke magate ŋu anɔ ŋku ɖo enu o. Ye na be le eƒe kpɔlia dzia, ame ɖe be nye ame ɖewo la dona ga na ame. Ne menya gadodo na ame kɔe la ya ɖu ge. Ega la trɔ ɖena, egadzidzi la trɔ ɖena fu ne ye ŋutɔ ametsia. Vɔ wobe woagblɔ nɛ nyuiɖe be ɖe dze agbagba ba nɔ aƒe kpɔm edzi. Ne meyina aƒe o ne nɔ aƒe kpɔm nyuiɖe. Ele ɖeka. Ne le to dzia, dzɔ, ebe dzɔdzɔmea, ele nu ƒom le tɔ yeƒe akpa ɖeka, yeƒe akpa ɖeka. Ela nɔa naɖe sem le yeƒe akpa ɖeka leke. Vɔa ne le fu ɖem nɛa, le dze agbagba be ba kpɔe gbɔ kaba. Ne menya wɔwɔ oa, ne eƒe nua dza va na be ela va xɔ edɔ ɖe yike la va tsi teƒe ɖeka. Vɔa le nya nyuiɖe be eku le flata nɛ. Matɔ te nenema koŋ gbɔ. Ne eme mekɔ nɛ oa, ɖe trɔ yɔ nɛ va gblɔe. Ɛ, fonye le ka dzia? Fonye kɔ, kɔbla. Ao, Daniel, Daniel ya le ka dzi? Daniel tso. Akatsi. Fika? Akatsi. Akatsi. Ee. Wò dzinua kple ŋkekea? Ee, wodzim ee ƒe dzinu etɔ̃ ƒe ŋkeke gbãtɔ. Ƒe dzinu etɔ̃ ƒe ŋkeke gbãtɔ. Ee. La Blaɖagbe. Ao, Dzoɖagbe. Ao, Blaɖagbetɔ gblɔm míele. Ta baba ne wò nàtrɔ yɔ megbe sia. Ee, Nigeriatɔ netrɔ ɖo ekame ne wòase yeƒe enyawo. Ee, tɔgbi, nu yi dzɔe nye be mí megate ŋu xɔna mía ŋutɔ mía ɖokuiwo dea eme o. Fɔwɔamee ko nya xo. Ee, fonye trɔ ge ɖe ka dzia? Ee. Ya, ee, ese tɔgbi ƒe gbea ɖe? Mesi. Kpawu ne egbea. Ee. Nya. Mesi. Ah, be mía nɔvia eh, ege le ka dzi ne wòtrɔ yɔa ne mía ah, eh, ok, eh, fonye, fonye, fonye kɔbla. Mɛ. Ya, eh, kpawu ne nya. Ah, be, ah, ah, mese ƒe gbea. Enu yi ne mi gblɔ ne wa ɖe leke le Leke, Mesi, leke mesi, kuma. mesi. Ee, ele, ele me nenema, ele me nenema. Eka le me. Ee, xexea me be kpa ɖeka nɔ míɔ me nenema. Ele me nenema. Megaku ŋukpeku o, nya nyateƒea nàgblɔ nyateƒea elabe xexea míva nu sia ƒe xexea to nyateƒe ye. Míaƒe kpa ɖeka. Ok. Eh, míaƒe kaƒomɔ ye le ele screen dzi nàkɔe ne dzeɖoɖo ɖe lia ne míaɖoe. Eta mía nɔvi yiwo ke wotso woƒe nuya, woƒe aɖeya kɔ ƒo ɖe nyɔnu te wò dɔmewo katã kple wo tɔa, woɖo la wɔ nu ka? Aklɔ woƒe aɖewo dzi. Womewɔnɛ o. Biabiae nye ma. Vɔ le ɣeyiɣi ta ne mítrɔ vaa, míage ɖe akpa ma na wo ne woasi be wodo gu wo ɖokuiwo. Mido gu mia ɖokuiwo. Miɖo la ɖe gu. Ame ɖeke mewɔnɛ o. Ame aɖe le ka dzi, danye alo fonye. Dɔyɔla. Dɔgo, dɔgo nage ɖe eme. Míafɔ ege ne wòtrɔ yɔ míase ŋkɔ. Ebe eyame me nyonyo mu. Ne míva yi nu fiam kakaka, mígbɔna yi ge ɖe akpa ma ale mía tɔgbuiawo ale wo wokɔ nuawo do goe hafi tsitsi ɖe edzi vava ma, mígbɔna yi akpa ma yi ge. Ne míaɖe nanewo do goe ko ne mikpɔe kɔ afi ma mianya ge be wobe ŋkuʋuʋuia tso Egipte. Egipte me kawoe nɔ anyi? Mía tɔgbuiawoe nɔ afi ma. Míawoe lé nuawo ɖe ta. Míawoe ka agbame ɖe xexeawo. Míawoe nye kɔviawo. Ee, míawoe ɖu atsi ne kpɔwo. Ekpɔ dzaha míeno. Anyigba ne lé gbe vɛ míatso dzinugba hɛ mawo. Eta ne ekpɔea, míawoe me nu ɖe xexea ta. Egbegbegbe ne ʋe vi ɖe wò dɔ ne bie be neni xɔ go la be wòadzi nane wɔ ko. Nu mae va tsi nu na mí. Eƒe vi menya ale wodo asi o. Elabe mía tɔgbuiawoa, Mawu do dɔ wo, wotsa le xexea katã ne nu xexea. Ne míva yi ma, míegege ge ɖe nuwo me. Nɔvinye le ka dzi? Míase ŋkɔ o. Mɛ ku nye nya dzi atrɔ ya trɔ yɔyɔ. Ahan. Gbeɖe ku ma ka trɔ yɔ after program a. Ya na yɔ after the program ne eh, míaƒe kaƒodzesiawo le screen dzi ne na ayɔ mía ɖo dzi. Ok, merci. Yeah. Kaƒodzesia nye 0552 576633. Ghanatɔe nye ma. Le Togotɔa yi ke miake ɖe tɔgbui ŋutia enye 00228 99549868 enye kaƒodzesia yi ke mia aza a mia axɔ miaxɔ ok ta kaƒodzesia ye nye ma yi ha etsetse ɖe mía ŋu. Nusɔsrɔ̃wo li zã míegbɔna ɖe sɔsrɔ̃ ge. Le míeme nuwo ɖe xexea, fiwo ke míezɔ, fiwo ke mía tɔgbuiwo kɔ woƒe voduwo kɔ yi, míegbɔna ye katã me ɖe ge na mi. Ɛ, ne míawo míetsɔna akpɔkplɔ kple da kple wo tɔwo tɔa tsie, vɔ ame aɖewo ho ɖunɛ gbagbea. Abe ame ɖe le ka dzi, míaxɔ ma. Hello. Hello. Yeaɖi tome na ado ago. Ago. Ago nenɔ fi ma, kɔbla ge ɖe eme. Yo, meɖe ku, ŋkɔnye nye Kɔbla Yima. Meyɔm tso. E, me wokpɔm tso Central Region Dunkɔ Nɔfi. Dunkɔa. Dunkɔ Nɔfi tete Obuasi kpakple Takua domi. Akpewoe zɔ. Yo, meɖe ku yo. Mhm. Na mi dziŋua kple ŋkekea. Ee, le nyateƒe yi ke mato me, eyi ke wodzi me abe molé date mɔ da ɖe anyi ta nye nye ŋutɔ ko nye va meva tso date ɖe kple dziŋua ɖe ne ɖokuinye. Ta ne megblɔ fia be danye ƒe date ko lé da ɖe anyi na ne meyɔe fia ko ke magblɔ be mable mi le afi ma. Ee. Ne wona yewo kaƒomɔ ɖee. Meɖekui. Ɛɛ, míaƒe vodu yi ke kpɔna DNA eli yi ke ne te ɖe gbɔ ɖee. Meɖekui. Woaɖe wò azãgbe ado. Woɖe ge ado abe amlimanya ene. Ɖeka, ɖeka le nugoa, ɖeka le mía gbɔ le afii. Ta vɔvɔ̃ meli o esia. Meɖekui. Míaƒe eh, nukpɔlawo, eh, tsitsewo gblɔ nɛ be vivi mevɔna le kɔku ŋu hafi wotsɔnɛ ƒua gbe o. Ye nyateƒe hã wònye be mɔ legbe aɖeke hã megbaa aƒe ŋu o. Ye efiatɔ hã míegahi va sesẽm ɖe afii. Míaʋawoa, míawoe nye xexea. Míawoe nye me yiwo ke Mawu de dɔ asi na. Ta míegakpɔtɔ gbɔna Yehowa Mawu ƒe dɔ dzi yi ge aɖe xexea katã gɔme ne emenɔlawo ɖe woakpɔtɔ adze Mawu yome le nyateƒe me kple susu be baɖa nado ɖa le míaƒe mɔwo dzi. Tɔgbi, míaƒo nya ta ne mía asi dzo. Enu yi ne koe mate ŋu agblɔ ne míaƒe todzinɔlawo enye be míadze agbagba míatrɔ kpɔ megbe, míakpɔ megbe. Egɔme nyi be míebe míele ŋkɔ yim vɔa megbe zɔli ko zɔm míele. Ele ɖe. Evelia mee nye be míegblɔe tsã be ne ame ɖe dzi la se nu yewo ƒe gɔmea, consultation le míwɔna yi ke be ne amea yɔ míaƒe nɔmbawoa, míle gblɔ ge edu sia du kple eƒe yeƒe numetoto, Kple eƒe koklokoko. eƒe koklokoko. Ta ema ya le ɖeka. Etɔ̃lia mee nye be ame yi ke le kpɔ mí le gaƒoƒo ya mea, lé wɔ nyɔnyɔ dzesi ne ye ɖokui to agbenɔnɔ ɖo me, ne le fi tsina nɔviwo de me, le gblẽna nu tso nɔviwo ŋuti, le wɔna nu gbegblẽ ɖo kuna ɖe nɔviwo ŋuti le manyamanya mea, ehiã be míadzidzɔe. Egɔme egbe yi ke me míle ekpoe nyi nu yi ne le xexea gblẽm fia. Ta míadze míadze agbagba be emetsonu ɖeke meganɔ va eme ne míaƒe míawu amegbetɔwo o. Nu yi ne ta mída wɔnɛ ada ɖi be agbetɔ ne dze si yeɖokuia, eyia eye ma. Sidzedzea, nu nyui ɖe ŋutɔ wònye. Yi ke be ne le te dzi ne ɖokuiwòa, meka ɖe edzi be agbea anɔ hodzoe nɔ yi ke be maɖɔ ya sugbɔ le anyigba dzi o. Manyi dɔ alé dɔa na anyi ne viwò, viwò afa avi ɖe nu hafi la va ku o. Taflatse, míadze agbagba be míatrɔ míaƒe agbenɔnɔ le wɔna ya me. Míatrɔ míaƒe agbenɔnɔwo le míaƒe wɔna ya yi ke wɔm míele. Ta míanye meɖo nya sugbɔ la gblɔ. Ne ame yi ne wodzi be yewoase ŋkɔ, yewoado go gba kpli ma, nɔmba nye woa, eli xoxo vɔ yi ke ne woyɔ ma, míaƒo nu le ka dzi fafa ɖe lo. Akpe dzi ŋkɔ. Míaƒe nukpɔlawo ke mí eda akpe na mi ezã nenyo ne ame sia ame vɔa ne míedzo vɔa miaƒo ka na mí to 00228 9954 9868 00228 9954 9868 miaƒo ka ne kaƒodzesi ma alo le Ghana mea miaƒo ka ne 0552 5766 33 miaƒo ka ne kaƒodzesi ma ne mía afia mɔ ata mɔ ne mía nɔewo ne agbe nadze agbe ŋu agbe ŋgɔ na mí. Ame sia ame nedɔ gbe míaɖo ŋku dzi be agbea gbeka le gbametɔe ƒlenɛ ne eɖokui le anyigba dzi. Eya ta mese mɔkpɔkpɔe do gbe ne eʋeviawo katã, ʋefiawo katã kple eʋe dumegãwo kple dumegãkpuiwo katã, amugãkpui menɔlawo katã, amugãkpuiviawo katã medo gbe ne mi. Miawoe lé edu ɖe asi, miawoe du tum. Tɔgbuinyewo, nyemeŋlɔ mi be o. Me edo gbe ne tɔgbui gagli le to dzi mía ŋkɔ se ma medo gbe na wò. Ye tɔgbui fia ŋgɔwo katã medo gbe na mi miawoe dɔ wɔm. Mama la dzi si meŋlɔ wò be o. Miawoe lé ʋe dukɔ ɖe ete. A. Medzi be magblɔ ne míaƒe todzinɔwo be míaƒe to. Gono ba menyi tu 228 o ta 228. Yeah, menye 288 o. 00228 menye 288 o 00228 9954 9868. Togo ƒe code ye nye ma. Menye 00288 o. Ya meka ɖe edzi be wowu asitɔtrɔ le. Wotrɔ asi le eŋuti. Ha. Ne mígado go nyitsɔa, enuwo le kevia me míeɖe ɖe ge ɖe ego na mi. Miadɔ gbe. Fi keloviawo yi, duƒaƒa ɖewo glikpo tsi anyi. Afi keloviawo yi, duƒaƒa ɖewo glikpo tsi anyi. Afi keloviawo yi, duƒaƒa ɖewo glikpo tsi anyi. Afi keloviawo yi, duƒɔkpa ɖewo glikpo tsi anyi. Elo gayi tɔsi ge, elo gayi tɔsi ge, elo nɔ zakpawoe tɔsi ge ɖe gbagame. Loviawo yi, duƒɔkpa ɖewo glikpo tsi anyi. Afi keloviawo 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 yi, duƒɔkpa ɖewo glikpo tsi anyi. Alo gayi tɔsi ge. Alo gayi tɔsi ge. Alo nɔ zakpawoe tɔsi ge gbagame. Loviawo yi, duƒɔkpa ɖewo glikpo tsi anyi. Ee afi keloviawo yi vɔ, duƒɔkpa ɖewo glikpo tsi anyi. Afi keloviawo yi.